Hallelujah. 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 Zan a tlai pah i kan amen a van din deuh rua. Hika hmun ah Emily nih hla van sak khan cun ka mit au kha keimah hmun kha ai dang ngai. Hla sa peng sila a van ṭha tak hnga ti. Si Bawipa a ṭha tuk. Si tuzaan hi bantuk in a donghnak kei ka caah cun a donghnak i a si kho ko men i UN lei kan ti lai cu ti tu zung lei nih reject a si lo ahcun tu hika hmun ah hruaitu hna nih thawng an thanh bantuk khan ra laimi thla ni 18 cu kal ding kan si i khong bale your blessing timi Pathian thluachuah rel ah hin rel cawk lo tampi ka co i nan sinah hin tete khan ding zong hi tampi um nain caan um lo caah khan Pathian ka cung a ṭha ti leng khin chim ding dang kha caan um lo caah cucu Pathian thluachuah ka comi a si ti kha ka hmuhmi a si i tuzan caan hna zongah a donghnak taktak ti ko selaw caan ka hman tik khin khatlei ah cun ka lung zong a leng. Cun hika Malaysia ummi hika mino he van i ṭhen zong hi khi kan siang hrimhrim hna lo. Zeiruang ti ahcun Malaysia hin kum kua kum hra hrawng hika hmun ah kan si a fa ah kan har ah ṭihphannak le dirhmun sining i khat in kan har ah kan i lawmhnak ah kan ngaihchiatnak ah sining ai hrawm in khua a sa vemi ka si i hi bantuk in kal ding a van si tik khin hika Malaysia Laimi van kal tak ding khi khatlei ah cun ka lung a ṭha hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan caah innka a kan onhpiakmi a si ko ti khi ka cohlan i cucu Pathian sin tu ah lawmhnak ka chim i tuzaan hika hmun ah Bawipa thangṭhat a rami hna nan dihlak cung zong Bawipa na thar thluachuah pe ko hna seh. I a donghnak a si i tuzaan cu zan khadoi te caan kan hmang ko hna lai. Dong loin ka chim lai i siapa hi a thawngṭha chim a sau tuk tiah nan ka ceih len zong ah khan caan thia nolh nan ka duh zong ka um ti lai lo. Caan cu na duh paoh khan rak ceih te ko u ti. Caan tuzaan cu ih lo bak in zan khadoi te caan kan hmang hna lai. Nan duh ha maw? Duh eh? Nan, nan thinlung si bal lai lo. Tu hman ah hin dih pah cang selaw ti hman khim kho men. Nain caan hi ka van zoh i um pah rih ko. Se Bawipa a ṭha. David siangpahrang nih cun zeitindah a ti tiah cun Bawipa sinah hal ka duhmi hi pakhat te lawnglawng a si ti. Cucu chawva a si lo, rumnak zong a si lo ti, minthannak zong a si lo ti. Cu ka duhmi pakhat cu Bawipa a biakinn thiang chung ka nunnak vialte hei cam hen a si ti. Hallelujah. Cucu pakhat te lawng ka duhmi a si ti. Cucaah cun kan nun hi aho nih dah uk? Kan nun hi aho ta dah a si tiah a haltu hna nun nih cun cu nunnak a ngeitu pa sinah nunnak pek i caan hman hi an caah sunglawi cemi a si. Cucu tuchun kan nun hi aho ta dah a si, aho dah uk ti hi fiang tein i hal hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. I Malaysia ka lung a ṭha lo ngaimi pakhat cu zeidah a si ti ahcun thih a zari lomi minung tampi Malaysia kan nunnak a liam. Mino thazaang a ṭhawng cuahmah liomi thinlung ruahnak zong hika hmun ah Sia Tawkpi nih a kan chimh kha. Mino kan caan hi caan ṭha cem a si. Kan ṭhawn lio caan a si. Thil kan duhmi kan tuah khawh lio caan a si. Kan ruahnak zong a kau lio caan a si. Atu kanmah hmanh hin kan vawlei chanthar nih hin an kan kaltak thluahmah cang cu. Atu Malaysia Lai mino nan no lio caan te i hika hmun nan phak ram thumnak nan phak ram ṭha nan phak mi mu thil nan hmuhmi thil vawlei a ṭhangchomi technology le thil tampi a cawngmi a hmumi a tawnghthammi nan caan ṭha hi Pathian nih zeitluk in dah caan ṭha an pek hna ti kha nanmah nih a hmutu hna nih a cotu nan hngalhmi a si. Hi tluk i caan ṭha kan hmuhmi, hi tluk i vawlei a ṭhangchomi hmunhma kan um lio caan i cheukhat kan unau hna vawlei nunnak in a kan liamtak tikah Malaysia mino tampi atu a thlan khin kal u law an thlan lung ah khin a min a chuah kum a thih kum tuak i hin minung kum 30 pawngkam minung lawng te kan si. Cucu Lai mino minung tampi a thimi lakah mino nih thih caan lo kan thihmi hi tuchun zei ruang ah dah a si? Ka nunnak hi Pathian ta a si i Pathian nih kan ca ri a khiahpiakmi a si ko nain kanmah lei kap in thih hi kai ready bak cang timi hi tuchun ahohmanh kan um bal lo. Paul hmanh nih hin Khrih rian a ṭuan i Khrih rian a ca a tuarnak ah hin thih hi ka caah timhcia ka si ti. Thih hi ka caah thil ṭha man a si ko na tiin ka nun rih ko si ka nun caan tawi ti hi Bawipa caah hman man ngei te hman hi ka caah hi a ṭha deuh ko ee ti cu. Cucu tuchun kan caan ṭha te hi tluk i Pathian nih nunnak thaw kan pek i rian ṭha kan pek i hmunhma ṭha kan pek i Bawipa a bia ngaih khawhnak le caan ṭha kan pekmi zeitluk in dah a sunlawi ti hi na hngalh chinchin ko si ahcun Bawipa thangṭhat lo nung kho bal lo. Bawipa bia hi ngai lo le Bawipa bia hi phuang lo in um kho bal lo. Phuang kho lo le um kho lo in a kan tuahtu cu kan chung a ummi Khrih Thlarau a si. Cu Khrih Thlarau nih cun kan nun hin zei si ti a tangpi a ummi mu kan pamh i ṭhawnnak ti pamhmi seh nih a pamhmi ti ti a van chuah bantuk a si. Minung hi zo law a derthawm tukmi kan si cu. Mu paṭhawng pa zong khi a zawt bak ahcun rawl ei kho loin si tang khat in a ril bak. A ṭhawnnak vialte hi a dih ko. Zeitluk in cathiam pa zong kha minung a si i Pathian nih a ca ri a khiahpiakmi mu zawtfahnak a ton maw siloah lunglonak a ton ahcun a fimnak vialte kha lo ko. Sihmanhsehlaw tuchun kan nun hi Bawipa ta a si tiah man ngei tein a hmang i Salm zong nih sawmkawnak hin a ti tiah cun minung kan chan hi zeitluk in a tawi ti hi kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. A dang Bible version ah cun zeitin a ti tiah cun kan nunnak zeitluk a tawi ti hi kan cawnter law nunzia kan thiam deuh lai. Eidin zia kan thiam deuh lai, tlunkal zia kan thiam deuh lai ti khi a kan cawnpiak duhmi khi si. Tuchun kan nun hi caan tawi taktak a si. Kan chan a tawi tukmi lio caan te i Bawipa ca kan ti khawh tawk te kan ṭuanmi hi Bawipa nih a philh lo. Cucu philh hna hlah usih. David siangpahrang na ti ti ahcun Bawipa na sermi van khi ka zoh ti. Thlapa arfi khi ka zoh hna tikah minung menmen a simi hi zei ruangah dah nan hakar na tan? Zei ruangah dah na, na a zawn na ruah? Ti ka ruat a ti cu. Mu. Anih cu David siangpahrang cu Pathian thinlung kengtu pa a si i cunglei van a zoh tikah thlapa arfi a zoh hna tikah Zeitluk in dah an i dawh mu. Zeitluk in dah an sunlawi. Sermi thil nih khin Pathian sunparnak an langhter i zoh ah an i daw tuk lio caan ah minung a sual tukmi duh a nung lomi tawlaw a tlak lomi minung menmen hi zei ruang ah dah Bawipa nan hakar na tan zei ruang ah zawn na ruah ti hi ka ruat mu a ruah cu u le nau tu chun caan hin thup deuh in kei misual kei dawr a tlak lomi Bawipa minung ceuceu a simi zei ruang ah dah na hnak kar na ka tanh zei ruang ah dah ka zawn hin na ruah ti hi tu chun zah thup deuh in kan ruah caan a si. Cucu kan ruah lo ahcun Laimi cu zeidah kan si ti ahcun kannih cu Khrihfa chungkhar hei ti ko sulaw Khrihfa background le pawngkam Laitlang ahcun Khrihfa ram tiah ai timi kan si i Khrihfa chungkhar nulepa pastor an fa kan si ruangah kan nu le kan pa Khrihfa upa rian an rak ṭuan ruangah chachiremi an ṭuan ruangah khan a fale hna kan nih a fale hna hi mu Pathian khamhnak a comi Khrihfa ti hman hi minung le kap cun kan thinlung ah khan Khrihfa ka si ve ti kha lungput cu kan ngei. Nan Khrihfa taktak timi cu zeidah si a sawh duhmi cu Khrihfa timi Lai holh hi ka uar ngaimi cu Khrih le fa ai pawngmi cucu Pathian dawmi fa taktak an si. Hrin ṭhan timi cu si cu. Cucaah cun Khrihfa timi ah hin Khrih dawtnak a co lomi fawinak ahcun a hrin ṭhan lomi kha Khrihfa ti hi auh phung a si lo cu kan qualify lo. A min lawng Khrihfa nih vanram hi kanmah ta a si lo. Khrihfa timi cu Jesuh Khrih nih a hrinmi fa lawng kha Khrihfa tiah qualify mi kan si. Cucu Khrih cu ka Bawipa khamtu a si tiah zumhnak in a thei i a cohlang i a nungmi hna lawng nih Pathian khamhnak a cotu lawng kan si. Cucu Khrihfa timi kha a qualify mi kan si. Ka chim duhmi cu tuchun kan nun ah hin zei a si tiah cun cucu Pathian dawtnak mah pumpak in Mirang zong nih khi an ti tiah cun I accept Jesus as my personal Savior and Christ. Personal ti an ti khi an theh chih cu adjective kan mu. Khi khi zeidah sawh duh ti ahcun Khrih hi mah pumpak te nih cohlan a hau. Mah pumpak te nih hin zumh a hau. Nunpi zulh a hau mi si. Nu le pa zumhnak kan hrawm kho lo. Mu. Khrihfa cu Laitlang a si i Khrihfa ram a si ruangah nangmah keimah kha khamhnak a comi kan si kho lo. Mah pumpak te nih hin co, mah pumpak te nih hin nun kha cucu tuchun caan ah kan nun hi meaningful a ngei ding khi si. Cucaah cun Laimi nih cun ka chim tawn i khi chunglei ah thlennak taktak um ṭung lo hin a Khrihfa ka si UN ah cun interview ah cun zei biaknak na si ti si Khrihfa kan ti ve ko fawi tein ti. Kan boss te sin zongah nang ta biak zei biak nan na si ti Khrihfa ka si kan ti. A si ahcun biakna phan maw a ka phan thawhlawm na pe ma ka pe cherachem na pe ma na pe Bawipa na thangṭhat maw thangṭhat thla na cam maw ka thla ka cam Pathian cu Pathian kan ti ko Pathian kong hi kan theih tuk Laimi nih hin Pathian kong hi theih lei cu kan thei cemmi kan si men la kan hme tein cha school in Pathian bia a cawngmi kan si Jesuh Khrih kong a cawngmi kan si Sihmanhsehlaw kha nih hin kan nun hi a thleng taktak lo i hmurka in chim phuan sawh kei cu Khrihfa ka si kei cu thla ka cam biakinn ka phan chawva ka pe ti sawhsawh men in nun hi sullam a ngei lo i Tuchun caan ah zeidah a si ti cu hika David siangpahrang zung nih cu Pathian nih kan cung a tuahmi thil mu a dawtnak a vel a kan hrawmmi ngeihchun fapa Jesuh Khrih a kan pekmi thawng in amah a zummi paoh nih nunnak kan comi mu misual ka si lio caan zong i Bawipa na hnak kar te na ka tan ka zawn na ka rua ti ka ruat a timi hi David siangpahrang nih a ruat taktak mi si. Cucu chun caan hin kan ruah deuh mu Pathian a ṭha ti sawh lawng kha si lo cu. Tu zan ah hika hla hruaitu zong hla na kan hruai ah khan Bawipa cu a ṭha ti lawng kha za lo. Lumai. Bawipa nih hin ka fa ka caah na ṭha ka ca man ngeimi na si ka ca tete ṭha na dir tiah Pathian nih hin a qualify mi a fale kan si ve hau. Cucu kan qualify lo ahcun Pathian a ṭha ṭha ti cu aho paoh nih khin chim khawh ve mi khi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin na ṭha ve maw ka ṭha ve maw ti hi tuchun caan ah a sin ah a bia kan theih ve kan cohlan ve a hau. Cucu minung menmen a simi tuchun Pathian dawtnak kan timi hi zeidah kan hmu? Pakhatnak te van chim ta ka duhmi cu minung cu Pathian muikeng in sermi kan si. Pathian muikeng in sermi kan si i fawinak ahcun special in sermi kan si. Cu special in sermi kan sinak cu Pathian nih hin tlak in minung a kan ser. Saram zong tlak in sermi a si. Zei kan i khah ko ṭung. Nain Pathian nih minung special a kan sernak te cu tlak in a kan ser lawng si loin zeidah kan nunnak ah a kan pek tiah cun amah in a chuakmi thaw a kan pek i mipa cu a nung ti hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. Cucu Pathian muikeng sermi kan sinak cu tuchun caan ah minung hi zeitluk kan sual i caan zongah Pathian nih hnakkar a kan tatmi kan si. A zawn a kan ruah khunnak si. Minung cu ruang ngei in ai dawmi kan si cu. Mu a mui ai dawh ruangah hlasak a thiam ruangah si lo mei UN kat a ngeih ruangah mu ai duhmi ai tlaihchanmi phaisa a ngeih ruangah sipuai tama si ruangah bawlung chuih thiam ruangah ruang ngei ruangah minung cu ai tlaihchan ai duhmi kan si. Sihmanhsehlaw kei tu chun caan ah kan caah mu a thi a tho ṭhami Jesuh Khrih vel thong tuchun caan nunnak a kan petu kan Pathian dawtnak cu ruang ngei lo in misual miṭha thleidannak ngei lo in kan ca zumh awk tlak Pathian a si. Cu Pathian cu dawk tu chun caan ah kan sin zong hin a um cu. Kan sual cuahmah lio caan zongah zalam tlang i kan tluk kan lio caan zongah a vel a dawtnak zumh awk tlak sinak cu zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo. Cucaah cun tuchun kan nunnak zong ah hin Pathian rian ka ṭuannak ah Bawipa na hmaika hin zia san ka tlaihnak um ṭung lo. Fimthiamnak zong zeihmanh san ka tlaih ṭung lo. Zei ruang ah dah hi tluk hin na ka cawisan ti hi Bawipa dawtnak hi thupi ka ruat. Ka ruah deuhdeuh, ka ruahnak nih a phan kho lo. Pathian thluachuah hi ka rel pakhat hnu pakhat ka rel tik hin a thluachuah hi rel cawk lo si. Cucu u le nau tu chun caan zong ah tu zan caan zong hin na sinah thazaang pek aan duhmi cu na thinlung na nunnak hi taktak hi Bawipa nai pek. Bawipa nai bochan, Bawipa sin na nunnak na ap ko si ahcun nangmah hi thazaang lak hau lo. Thazaang cawlcang len hau lo. Bawipa nih hin na herhnak pinlei ah zeizong vialte ai phuangtu Bawipa na sin ai phuang ko le. Mu minung leikap in kan cawl peng hin dakaw Pathian nih hin a anih cu a thiammi a ṭhawng i chawva a ngei i amah tein ai zuam a cawlcang i kei cu i din ko ning a kan ti cu. Minung lei kap i nai zuam deuh deuh paoh i hin Pathian kha a rak i din, a cawlcang lo. Nain zeihmanh ka si lo, zero ka si na ti lio caan kha Bawipa ai phuang lai. Cucu kan Pathian hi a rianṭuan ning a mak taktak cu. Pathian cu a ṭhawngmi Pathian, vel a ngeimi Pathian a si ko. Mu zeizong vialte te khotu a si ko na tein ningcang tein rian a ṭuantu kan Pathian a si. Mu Cucaah cu tuchun kan nun ah hin zohhmanh u law saram khi anih cu tlak in sermi a si, tlak in a kir ṭhan ding a si. Cucu tlak in sermi a si caah tlak minung vawlei a si caah vawlei i tirawl a ei ah khin anih cu a khim ahcun hnangam tein a bok ko lai. Vok zong khi a rawl khim ahcun hnangam te a bok kho. Mu. Rang zong khi rawl a khim hnu ahcun a dir buin ai hngilh kho. Skolo maw rang khi bok bal lo. A bo nan hmu bal maw? A bo kei ka hmu bal lo. Rang khi dir bu bak in ai hngilh kho cu. Vawlei cu vawlei tirawl an khim ahcun an hna a ngam, hnangam te an hngilh kho. Nain minung cu Pathian nih hnakkar a kan tanhnak, kan zawn a ruah khunnak cu vawlei chawlava lawng hi kan za lo i hnangamnak taktak kan diriamnak taktak cu amah Pathian biatak bia hi si. Hallelujah. Pathian bia in na nunnak hi na khim lo, na di a riam lo si ahcun vawlei hnangamnak um bal lo. Ram thumnak phan lo. Pathian bia in na nunnak hi a khim lo ahcun lawmhnak taktak hi um bal lo. Hika hmun ah Siama Emily zong caan hman ngei rih selaw US hrawnghrang i mu an tonmi an hmuhmi mino pawl min Laimi tampi hna mu depression ruangah lomei ram thumnak ram ṭha phah ko ṭung i zalam tlang i lomei tirawl ei awk ngei lo rianṭuan awk ngei lo inn ngei lo in a ummi Laimi an tam tuk cang ti cu kannih cu mi chimnak lawng kan theih ti anih cu a mit nih hmuh mi tampi um lai chim tampi a kan ngeih lai cu. Cucaah cun ram ṭha kan timi nih hin minung hi hnangamnak a kan pe taktak lo. Atu ah keimah zong fa pathum ka ngeih tikah ka fale he ram thumnak kal ding kan si tik hin ka fale hna nih hin hmailei ah mu ramdang mi hna hi an ṭhan lian tikah mu Pathian dawtnak hna thei loin vawlei sualnak le nuamhnak hna an caan hmang hna sehlaw ahodah a ngaihchia cem lai? Ahodah ningzak cem lai? Hringtu nu le pa kan si ko lai. Pathian dawtnak thei lo i ram thumnak hna phanh khuasak hi ka ṭih tuk cangmi si. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah Bawipa kan nunnak hi ka innchungkhar hi nangmah ta a si. Nangmah na derhmi thluachuah na ka pekmi a si. Nangmah sin kan apmi hi Bawipa nangmah nih zeizong vialte hi ṭawan na lak dih ko lai ti hi Bawipa sin ka ap cangmi si. Bawipa na ka apmi Bawipa nih zeizong vialte a khan te ko lai ti hi zumhnak he kar hlan kai timmi si. Chawlava ruah zong ram thumnak kal kai timmi si lo. Pathian na rian hi zeitindah ka Laimi hna sinah sullam ngei tein ka ṭuan khawh ve lai ti tu hi Pathian sin ka thlacamnak si. Ramdang kal kan timi hi timhmi hi kan i dang cio ko lo maw? Timhmi ngei lo zong a phanmi kan um ṭhiamṭhiam rua. Mu hawi kal zong kal ve ti kha kan um pah ṭheo tawn. Timhmi ngei lo i Malaysia i khe kum ko kum hra hna an hei um i chungkhar zong phone chawnh bal lo, chungkhar zong mu phaisa kuat bal lo i um i ning hal ngai in kai kum hra ka um cang siapa hei ti hrawng hrawng pawl cu theih ka duh lem lo. A anih cu kum khat hnih te um nain mu rian fel taktak a ṭuan. A chungkhar a zohkhenh hna. A naupa kha dawkaw university a kai i siang kainak caah school fee a liam piak cu ti pawl theih ka duh deuh. Zarh fatin te riah a ṭuan pah bu in biakinn a phan, thla a cam ti pawl hi theih hmuh ka duh deuhmi si. Cucu keimah chungchuak ka unau zong an si aho an si ah. Cucaah cun ramdang kal timi hna hi ka kal laimi zong rak har tuk hlah u. Pathian dawtnak na theih hua lo cun mu kal i tim ding si theng lo. Ṭih a nung tuk. Cucaah cun tuzan hi ka chimmi thawngṭha dih si ko te Bible caang ka rel ti lo tu hi. Keimah kal lai su ka lungchuak paoh kha ka herh bia ka van chim i.